sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv jaqsawr mir-a. Ngaq nae ngaq aer cawq de, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq aqjeq garkawv-a laer. Aqbyaqhaq nar Lortav-euq aqda oe nya. Lortav nar Aqbyaqhaq-euq aqdur nga. Aqbyaqhaq ardov, aqyuif ardov deuq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar aqnyir deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav guiqlanq saflar paw ghaq paf-eu tsawrhaq deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq Kalizaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar Kalizaq maqngeur deuq-anr toeqmaeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni Miqyaer-euq gar yamr-a. Aqdui Kalizaq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq maqgeuf lar-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yaerdeuv ya. Teumirnae, iqnan khoerjeq aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq mrpoeq lafsawq laer, Aqbyaqhaq-euq garkawv pan laer ghae-euq lawq. Aerlawq, heu jawr-anr aqkar jawr-anr hawma-ar lawq. Aqyawf-euq garkawv video de nar, khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq sardawq khawqnymr lafkhoer video khoer haw taqtaf janr taq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv, Aqbyaqhaq-euq zirgaq dzanrgaq-ar lawq. Deqhaeq Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maeqlar taef-a. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maeqlar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq pov ka aernar-aq, yawdaef daef gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, yar mr-ir gar, khoer-aq, Miqyaer-euq pov ka nga. Aqdui yawdaef daef gar, yawdaef daef gar pov ka maeqlar ni-aq, aqjeq yaghae nga laer aernar, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer ya kataq, kataq-eu aernar yawdaef jeq, uqcir caw-ir-eu jeq arlawq. Teumirnae aerkhawf-aq, Miqyaer-euq zaq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Kalizaq mr naeq-aer duqcir ya caw-a ni, Miqyaer-euq dawq ya cawdawr-a, Miqyaer-anr taf-eu jeq ya maqgeuf-a, Miqyaer-euq ghaq yur-awr nae ya daef-a. Aqmeq. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer, oeq dawq tiq dawq lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq dawqtae gha-eu taq-awr, yawqjeq yawqjanr-eu yurtaq tawq-awr nae, arlawq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu yawmuiq mae. Nawr Miqyaer-euq nymr lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer-euq pov ka yawmuiq paq-aer daef poeq-ir nya mae. Arlawq teumirnae heulof ghaq bif nya ardanq baelar-eu mae arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer nga arlawq. Ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq nae bof mae. Yeqsur maqdaef le minav tiq tanr oeq yar khof-aer ghaq jav ngae nae, ardanq bae sanqbof deuvma 50 deuv-a arlawq, deuvzaq navmaqaer tiq tanr 533 deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mq bae mir bae bae-euq garkawv arlawq. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq baelar-eu garkawv. Iqnan-aq deuvma 14-anr dzawrle arlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv. Ardanq bae deuvma 1-aq Miqyaer nae bae-euq garkawv arlawq. Deuvma 2-aq bosav-eu garkawv. Deuvma 3-aq Miqyaer nae bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq garkawv. Deuvma 4-aq Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav Miqyaer uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu garkawv arlawq. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq Nawraq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq Deuvma 12-aq Baqburlawq nymrma, nymrgor ma garkawv. Deuvma 12-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv. Deuvma 13-aq Aqbyaqhaq-anr Lortav ghawq-eu garkawv. Iqnan tiqkawv laer ya dzawr taf-eu-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 14, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq ir-eu garkawv dzawr sawr ma-a lawq. Aqjeq mirnae yabi buq ir-eu la? Iqnan ya dzawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq ir-eu, aqkaq nae bibuq ir-eu, aqjeq nae bibuq ir-eu, bibuq ir ni yaerbof lafkhoer nae guirdeuv deuv-eu garkawv bofanr taq baebae-eu garkawv nga-a lawq. Teumirnae guirdeuv deuv-eu teu mirkhanq guirdeuv deuv jav, tiqjeuq tiqjeuq guirdeuv deuv jav, tiqnymr tiqnymr guirdeuv deuv jav, tiqghaq tirghaq guirdeuv deuv jav, yawqha tiqghaq-euq daefzir lafkhoer taef-aer ghawqmya guirdeuv deuv jav-a. Arlawq, yawmuiq jeq geuf-eu la maqgeuf-eu la, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu la maqngeur nar, shiqshaq maeqnan cantae-eu la laer. Teumirnae, yawdoer nae nawq-anr taqbi ghaq lar, yawmuiq nae yawdoer-anr deuv ghaq. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq ir-euq garkawv, guirdeuv deuv garkawv mae. Guiqlanq yawnyir-anr tiqpov shar-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq yawdaef daef-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq-anr yamawr, guirdeuv deuv-eu jeq jav mir-a. Yawqghaq navluf guirdeuv deuv-eu jeq javluf mae. Teumirnae, Aqda-or, ngaq ha Lortav lof-aer pyeuf nar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-eu aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae deuv ghaq nya mae. Ngaq ha ghaqkhav-eu tiq ghaq pyeuf nar, aqgeu ghaq ghaqpaf-awr nae, naef saqdaq nae shiqshaq jir nae mirtsaq nae bi deuv ghaq nga laer hawmawr nar khawf ni-euq cawba ir-eu nuima anrlar nyani, ghaqler-eu guirdeuv deuv ghaq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Daefmr jeq garkawv aqjox nga laer aernar, dzeurlaf ngae pov Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq maeq lawr lawq. Nar, Aqbyaqhaq nae Lortav bi tser maeq lawq. Lortav tser-aq gar tser nga aernar, khoerjeq Gormawrlav hawr-eu Sordoq-eu daega-anr arlawq, mirtsaq yawmuiq-anr ircuf yawmuiq-anr yoer gar khoergar ir ghae-aq, arlawq, Gormawrlav hawr-eu Sordoq meuq nar, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir nuikhanr Miqyaer-anr maqjan-eu arlawq, gar aermawf-aq arlawq. Teumirnae, Lortav heugar mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr aqyawf nuima lafkhoer anrlawq hawr nga laer arlawq lof-aer siqlar. Lortav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu laer aermawf-a de. Aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoer daeqkaq nga, Miqyaer jan-eu khoer daeqkaq-awr nae, arlawq nar tiqdzer dzaq-aer aernar Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq, mirtsaq-anr nuima anr-eu, mirtsaq-anr nuigaq anr-eu khoer daeqkaq-awr nae jawr lawq haw-a. Teumirnae yawmuiq lawq mae Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq. Aerkhawf ni-eu Aqbyaqhaq nae maqjawr ni ir-awr nae, Gormawrlav, arlawq Sordoq meuq arlawq, shiqshaq jir nuikhanr khar mawf arlawq nae juir juir-eu khoergar nae jawr ir-eu arlawq jawr ir-awr nae, aqcawq lof-aer daef pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaq Miqyaer jan-eu garkawv teunav nar maqsiq larni daef pyeuf taq-euq maqsiq. Nawr daeqkaq taq le-a. Miqyaer-euq tsawrhaq nae jawr-eu mirnae, shiqshaq jir nuikhanr mirtsaq-anr gaq-eu nuigaq khoer daeqkaq taq le laf. Aertov-aer nar, lafkhoer nae maqbi lavpar nar, mirtsaq-anr dov-ir ngae, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlafkhoer dovlar de. Hae, Lortav khoerdeuq nae jawr-ir-eu nae, nar khoerdeuq aqjox jav nga aernar, garkawv-eu kawv-aq, mirkhanq ngaq khanq meuq ngaq meuq maqngeur nar sanqpaq ngaq ghaq, arlawq aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq nae-euq bi zuif ghaq-awr nae, arlawq myawqganq yadov nga. Dawrsiq-aer maqsiq, dawrsiq-aer tavsiq-aer soq-iq arlawq myawqtaf jeqtaf yadov nga. 12 khof byanni dov keuv laf-eu taf nar, 13 khof tiq khof-aq, maqpar dov coer mya-eu laer aerlar-euq. Khoertaf nar, miqyaq khof keuvlar ngae-aq, aqyawfmaf sanqpaq ngaq ghaq-eu sanqpaq oeq ghaq-anr guirdeuv yadeuv-aq, aqgeu deuq nae ghaqler-eu zaq, Sanqpaq ngaq ghaq hawr sanqpaq oeq ghaq aqgeu deuq nae ghaqler zaq? Maqngeur-a. Aqdui sharnoeq ngae ngaq ghaq oeq ghaq-anr ghaqler paq ghae deuq-a lawq. Aerkhawf sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuq ghaq-awr nae, nar, Lawrtaf aqgeu paw jawr-eu saq, sanqpaq ngaq ghaq paw jawr-eu, ngaq ghaq deuq ghaq lof noeq jeq ma, ngaq ghaq nae gar deuq ngaq-anr deuq ghaq nya taef-a laer, Gawrmawrlav hawr Sawrdoq meuq khawf heu ngaq khawf-anr gar lafkhoer anr nae, uiqdeuq ghaq-awr nae, mr-yawq bi baf geuf jir-awr, jeqzaq bi tae geuf jir-awr, aqyawf tsawrhaq jir bi nyaef geuf jir ngaq. Nar, garkawv khoer Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar, Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq dae uiq jir-awr, tae uiq nya, uiq uiq nya-eu, 310 ghaq jawr ma-iq, khoerdeuq sheuq-awr nae ir mae, sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, khoer, sanqpaq ngaq ghaq khawf deuq ghaq nya-aer, Aqbyaqhaq tiq ghaq taef deuq ghaq nya-a. Daqbir Gawrliryar deuq ghaq mae. Miqyaer jawr nar, maqghaqler-eu jeq maqjav. Mirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirzaq sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, uqcif paw aqyawf taef-ir-awr nae, deuq-awr nae, sheuq-awr nae ghoflar, sheuq-awr nae ghoflar nar, garpaer ghofkeuv lar ngae, or, hawr ngae sanqpaq-anr dur, pirma-anr dur, narhaq ngae-aq, heu nyiq jeq lof-aer mae jeq, pirma sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev aer ma. Maqlaqkirsaqdaev aer jeq. Uqmov-awr nae aqyawf uqduq tanq-awr nae aqyawf tserbymr tiqbymr daq bae bae-euq pov-eu garmawr lar. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkirsaqdaev nae aernar, Aqbyaqhaq-or, hae, kaqmur dzaq, aqgaf dzaq uir dawr, hae, heugar Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur tif-awr aqgaf dzaq uir khoer aqyawf-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr heugar, heugar nae bae, arlawq. Khoerngae, Aqbyaqhaq hageuf-awr kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr nae, tserbymr tiqbymr Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq nae Maqlaqkirsaqdaev-anr bifnaeq nar, khoerngae tiqjawr Sawrdoq sanqpaq lar nae aerlar, Aqbyaqhaq-or, or, guiqlanq ma de, khoerjeq ngaq-euq tsawrhaq sheuqkhof naeqlaf nar ghaq, aerkhawf pyurshuir myawqganq mawf bif jir ma laer Aqbyaqhaq aernaeq. Ngar saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ni, nawq-anr myawq tiqjeq maqjir. Nyiq shawr paeq nawr ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar le laer aer-eu laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-awr, ngar mirtsaq taf jeq nae jeq maqjeq laer aer-awr nae, haeq khoergar nae garkawv heukawv nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq laer sher. Uqshoe ngaq nae yawluf-aer jalav garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer sher. Nawr aqcawq cae gar yamawr mae-a? Cae gar yamawr mae-a? Tiqghaq tirghaq nuima maqsar gar yamawr mae-a? Ngeur mae de, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Uqshoe aer ma-awq. Sanqpaq ngaq ghaq khoer, sanqpaq oeq ghaq-anr huiq-awr nae, arlawq guirdeuv deuv mae. Aqjeq mirnae guirdeuv deuv la laer, Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deucae cae-eu jeq dovlar geuf-eu maqngeur-a lor. De, irnmr mawrlar nae, sanqpaq oeq ghaq heu-aq, sanqpaq khoerdeuq ngaq ghaq-anr aqyawf khof aqyawf, pyur bi shaq nga, shuir bi shaq nga, myawqganq bi shaq le nga. Nar khoer ngaq ghaq nae maqdov coer mya, maqtaf coer mya, maqtiv coer mya. Hae iqnan, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq aqjeq jav lar lafkhoer sher, yaerbof dzawzaq aer mya lawr. Pyur pov-ir paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Pyur pov paq ma laq? Guirdeuv deuv-or, guiqlanq tiqguiq-aer Miqyaer nae deuv ghaq-euq mirnae. Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv jeq jav-eu teu-aq, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae. Teumirnae, aqjeq mirnae maqsiq tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr la laer dzawgeuf jeq aqgar nae dovlar nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Khoerngae, Aqlaq Peqlar-aq, Shirnaq-eu sanqpaq geuf-awr, Aqlirbof-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdorlaqkof meur-aq, Erlaq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirtaq-aq, Gawryiv-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Berlaq, Gormorlav-euq sanqpaq Birshaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shirnaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq Sheqmerbeuq hawr-eu Beqlav-euq sanqpaq-anr guirdeuv-eu mae. Beqlav-aq, Zor-aq-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler guiqler taq-euq mae. Sirdmq ghaqlawq-aq, Saqdeuq-euq iqmalavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdorlaqkhof meur uvlanr lafov 12 khof jawr byan taf-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-eu mae. Haeq heu mae. Sheqdorlaqkhof meur laer jeq. Uiq heu ghaq nga, sanqpaq oeq ghaq-anr nae uqdzan ghaq, yawkaq ghaq yawzir ghaq, sanqpaq heu oeq ghaq-anr nae, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr, heu meuq-eu heu ngaq meuq-eu sanqpaq-anr guirdeuv-eu, aqjeq ghae deuv nga aernar, haeq heu yawner-eu deuq lawr, sanqpaq ner-eu deuq-aq, sanqpaq shuir-eu deuq-anr myawq ya laf naeq. Nar, heu yawshuir deuq nae, heu oeq ghaq nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr lavdzaq ngaq lawr. Lavdzaq khoer 12 khof, 12 teu-aq, nanqmyaq teu-aq, dzoeqdzaq-eu nanqmyaq, sawr ma nae yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq-eu sanqmyaq, nanqmyaq. Teumirnae, ghaqkhaer 12 ghaq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq, tsawrhaq 12 jeuq teumirnae 12 teu-aq, dzoeqdzaq. Nar, 13 teu-aq, haeq heu gar aqcawq larkir navmeu, aqlawq larkir nar guiqlanq, guiqlanq huiq-eu nanqmyaq laer sawr taq-aer gar nae, guiqlanq maqhuiq-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Teumirnae, aerma yawjeq majeq โรงแรม laf laer hawr jav ngae, มีชั้น 12 และชั้นต่อไปคือ 13 nga 14 laer mawf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nanqmyaq 13 teu-aq, huiq-awr muir-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Aqlawq aqjeq mirnae, teumirnae, sanqpaq oeq ghaq, sanqpaq ngaq ghaq-anr lavdzaq, sanqpaq ngaq ghaq, sanqpaq oeq ghaq-anr huiq-awr muir-eu teumirnae, haeq maqdaq coer lar, maqor coer lar nae, aerma guirdeuv deuq, haeq heu-aq, Saqdeuq-euq iqmalavshav laer jeq. Heu-aq shir-euq iqmalavshav aermawf mae. Haeq ngar nyiq pov byanni irmawr-aq, khoerjeq Saqdeuq khoertav gar nae-a de. Saqdeuq taf arnavni taf nga aernar, ircuf khoer lawr, หนึ่งในสามเป็นเกลือ smq bymr bymr gar nae tiqbymr-aq Saqdeuq taef nga. Teumirnae, shir-euq iqmalavshav, aqjeq mirnae shir iqmalavshav laer kur-aer siqnya ma, yawdaef jeq maqanr. Aqjeq mirnae maqanr. Saqdeuq ardzaeq taf mirnae-awq, lar nya. Teumirnae Saqdeuq ardzaeq maqya dzaqtaf ma de. Cawqmawf-awr deuq Saqdeuq ardzaeq dzaqtaf-aer. Nar, shir-euq iqmalavshav khoer-aq, nawr daef daef-eu ircuf-anr gar puq saef-aer gar maqguv-awq ghaq, irdiq maqdiq nya jar maqguv-awq ghaq, khoergar ir-anr taf nar laer gar yuf ghae nar laer buq lar. Saqdeuq yawtaf mirnae-awq, ความเข้มข้นสูง teumirnae nar, aerma khoerjeq maqnar nar aqjeq nar nar taflar-eu laer, aqlawq teumirnae, ทะเลตาย khoergar nga. Teumirnae, garkawv heu kawv-aq, dawqmawq dawqbyaer garkawv maqngeur-a de, marmarni pyeuflar, aqmyan pyeuflar, aqbyav aqyir pyeuflar, aqgar pyeuflar, yawqgar Irsaqleqlav irkhanq-anr ทะเลตาย-eu ganqkaq-anr teugar pyeuflar, aqlawq teumirnae, haeq guirdeuv deuq-aq, jav nga, aqjeq mirnae jav nga aernar, tiqghaq tirghaq nuikhanr geuf-eu mirnae, aqgeu ghae ma. 14 khof byanlar ngae, Sheqdorlaqoq meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar teqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpaq-ir tsawrjeuq hawr-eu Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzuq tsawrjeuq, Shaqbeq Kirlirtav meuq-anr daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr keuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horli tsawrjeuq-anr keuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-euq dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Ermirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrhaq-euq mirkhanq khanqlan ni-anr hawr-eu Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jav-eu Aqmawrlir tsawrhaq-anr keuvle-eu mae. Heugar aqyawf dawq aqyawf hu dawqtsuif jav le nae khawf aryamq maqjav mirnae yawkawr ir ma aqkawr cawq ir-awr, kirkanr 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 laer deuv-anr caev-eu garkawv aer-a. Arlawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr tiqgar myav nar tiqgar, tiqghaq myav nar tiqghaq, nawr jir deuv le, ngar jir deuv le, nawr ngaq deuv, ngar ngaq deuv deuv laer tiqghaq tiqghaq deuv garkawv ghaq teulof deuv jav mae. Awqshoe dzawgeuf-aer lafbae jav jav laer maqshir jav mae. Arlawq, nar taf deuvzaq yaeq. Khoernar, Sorduq-euq sanqpaq, Gawrmawrlav-euq sanqpaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq, Zeqbawr-ir-euq sanqpaq hawr-eu Zor-a laer khawf kur-eu Beqlav-euq sanqpaq, Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-euq mae. Erlaq-euq sanqpaq Sheqdorlaqoqmeur, Gawr-ir-euq sanqpaq Tirdaq, Shirnaq-euq sanqpaq Aqlaqpeqlar, Ersaq-euq sanqpaq Aqliroq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq ler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv deuv laer ghae-euq. Or, nuideuq khawdeuq ma, nar sanqpaq haeq-eu oeq ghaq, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr keuvle mae. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq heu ngaq ghaq yawqjawr yawq 12 khof byanni aqyawf pyur bif bif jawr-eu, arlawq, Sheqdorlaqoqmeur laer bae jeq. Ghaq sheuq-awr nae, arlawq, yawqjawr yawq bif bif jawr-eu ma, aqjeq-eu maqbif le nawr laer aer dovle ma, arlawq, khaeq-eu khaq-eu jeq jav, arlawq. Teumirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer tiqpov bae jeq. Aqkuiq kawf cae cae gar yamawr nae, aqkuiq khar kawf cae cae gar arkaq pir ler ma. Ngar aqkuiq-eu mawrpaw pyawq-ir le, nawr aqkuiq-eu mawrpaw pyawq laer aqkuiq naeq-aer kawf cae cae ler ma. Khoerlof maqjanr-eu lof-aer aqkuiq khar kawf cae cae, yaciv khar tov cae cae, mawrner khar tanq cae cae, aqnyoq khar tanq cae cae gar taqle. Hae, dzeurlaf mae tser khof lafkhoer arlawq sheur dae sheur-eu noeq-anr arlawq, tiqnymr navnav kavlar paq tiq yar le. Aqma ghaq sheur dae pawjawr, aqda paw sheur noeq-anr pawjawr, zaq sheur noeq-anr pawjawr, aqda aqma sheur dae pawjawr nae nymr kavlar paq. Nawr taf mae laf? Teunav nar taf mae laf? Teunav nar maqtaf-eu jeq-aq, aqcawq guirdeuv khar deuv gar maqya urler-a. Hae, dawqdaq deuvma 26 deuvzaq 17 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, yawqha-anr tiqjeq maqtaf-eu gar, aqcawq tsawrpyaer pyaer-eu gar urler-eu tsawrhaq, aqkuiq-euq lafbaf-anr tsuvtaeq-ir-eu gar dur-eu mae. Tsuvtaeq-ir paq-eu ma. Arlawq, aqkuiq kawf cae cae gar lafbaf-anr taqghoe-ir nawq par kawq lar. Arlawq, hae teumirnae aqcawq-anr khar cae-eu gar maqya cae caw-a laer jeq. Aqcawq khar cae-eu gar maqya cae caw-a. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caevdzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu laf? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae. Arlawq, geufmawf-eu yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv jeq jav. Teumirnae jawrlawr jawrlawr jav-eu mae de. Nar nawr nae deuv paq-aer maqghae gar deuvluf le laf? Deuvluf-aer maq, deuv paq-aer maqghae gar taqdeuv. Aqjeq mirnae nar guirdeuv deuv teu-aq yamawr mae de. Teumirnae yamawr dzawr-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir garkawv tafler-awr nae, nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq jeq nga laer nar, maqya deuv gar yataq deuv, yadeuv ngae taqyanr pawr. Tiqpov par-aer ma de. Maqya deuv gar taq deuv, yadeuv ngae taqyanr pawr laer jeq. Deuv yawf-aer ya aernar, nawq-anr maqtaf-eu guirdeuv taq deuv. Aerkhawf, nawq-anr taf-eu guirdeuv nar maqdeuv-aer taq ghae. Nawq-anr taf-eu jeq, nawq-euq saflar taf-eu jeq, nawr sanqbof dzaw gar taf-eu jeq, nawr gar mr-eu gar taf-eu jeq, nawr yamr-eu jeq-anr tafler nar, nawr maqlaejae-aer, nawr maqdeuv-aer, nawr taqcaer pov taqyanr pawr, nawr yadeuv-eu jeq yawmuiq paq-aer deuv-awq. Arlawq, khoerjeq uqshoe sanqpaq oeq ghaq, khoer sanqpaq ngaq ghaq-anr keuvle khoer-aq, aqbyaq ghaq-anr maqtaf. Khoer-aq, yawqpaw yawqkawq deuv deuv jawr yawqjawr navluf maqshir tiqzir aqbyaq laer guirdeuv deuv gar yamawr. Aerlaw hawrkhawf ni, haeq guirdeuv deuv khoer aqbyaq jeq laer, Lortav-anr jir-euq nyaef ghae-a jer, Lortav bi nyaef ghae-a jer, aqyawf myawq bi deuv geuf jir-a jer laer yagaq mae-a. Ardanqbae ngae-aq maqtaf. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq taflar-euq, aqyawf naqbawr gaqlar ngae-aq, nymr pov-aq, yadeuv guirdeuv pyeuflar mae-a. Yawqha jir yadeuv, yawqha-euq aqdur beu, yawq aqyawf-euq aqnyir-euq aqli pyeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawf maqyanr pawrni deuv-ir-euq mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 10 nae, khoerngae Sirduq ghaqnawq-anr Sirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-eu mae. Awq, navmaq ngaq-eu arlawq. Sorduq-euq sanqpaq hawr-eu mrlav-euq sanqpaq caev-eu mae, maqdeuv ghaq nya. Caev-euq tsawrhaq tiqdeuq nar, duqkhanq-anr gar-anr dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv-aq deuq, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv maqbaw ni, yawqha-euq duqkhanq-anr yawqha gar mr nya-a. Narmaq gar mr-eu deuq-aq, gawqjawq paw caevdzeur naeq maqdeuv ghaq nya mirnae. Teumirnae, bideuv ghaq-awr binyaef-eu deuq binyaef. Aerkhawf, maqdeuv ghaq nya mirnae caev-awr, caevdzeur laer caev-aq, duqkhanq-anr gar mr-eu deuq khawf jawr, gawqjawq-anr caevdov dzeur-eu deuq khawf jawr. Tsertif, khoerngae, sanqpaq khoer oeq ghaq nae Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-euq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sordoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Yawbae-aq maqtaf-eu lawr. Sanqpaq oeq ghaq hawr ngaq ghaq yawkaq deuv cae cae-eu-aq, aerkhawf nymr pov-aq maqtaf-eu maqngeur-aer pyeuflar, maqtaf-eu maqngeur-aer aernar, taflar shawq. Aerlawq, Aqbyaqhaq-euq aqdur, Aqbyaqhaq-euq aqnyir-euq aqli Lortav jir deuv ghaq-awr nyaef-awr nae ir-eu mirnae, mirtsaq khoertav guirdeuv deuv aqdui-anr maqtaf-eu 10 jeq yar jeq javluf-a de. Aerlawr khawf iqnan Aqkaqzaq myaqni naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr binyaef-awr nae caev-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Lortav-anr bideuv ghaq-awr binyaef ghae-euq lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov taq-euq tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tur-awr nae, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur mirnae, aqdui-anr taf-eu mirnae, aqduimaf tur-awr nae yadeuv-ir mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq aqjeq-a. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Aqbyaq, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawrgar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq Aqmawrliv tsawrhaq-euq Maqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Maqleq, Ershaqkuq hawr-eu aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaq naeq-aer cawqghoer taq-euq mae. Hae, aqdui aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae, aqcawq aqcawq naeq-aer yatsaq yacanr ler nya de. Aqdui khar ghaenya-eu lof-aer yajanr tsaq, aqdui-euq buqsaer mawrlor, awqpawf tawv aqyuif aqtsu yawmuiq yawmanr deuq naeq-aer yajanr tsaq, yatsaq ler nya, yadaef tsaq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq jir aqcawq hawrcae daef-eu khoer, aqcawq jan-eu lof-aer nmr maqjan, aqcawq uqduq tanq-eu lof-aer maqtanq, aerlawq hawrkhawf ni tsaqler nya-eu artiv jav gar aqyawf tsaqler-eu deuvzaq tser-eu. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 317 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv naeq-eu. Hae, Lortav de, aqcawq nae binyaef ghae-a. Nar garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar naqbawr gaq keuvlar-aq. Aerkhawf, naqbawr gaq keuvlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima Lortav-anr gaq-eu laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. Aqjox mawrlar nga aernar, naqbawr yagaq-eu nar laer, Aqbyaqhaq sarsuq ni jawr nae-eu laer-eu mawf-eu mq-anr, Sawrdoq-eu dawqpae taqir, gurmur lar-awr taqjawr-ir laer aer-eu mq-anr ni-eu, mirtsaq-anr gaq-awr mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, mirdeuv-awq ngae gar noeq-eu, teumirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, yawshaq, yawshaq mr-ar-awq, yawmawr mr-ar, aer-eu mq-anr, Lortav-a, Aqbyaqhaq, Lortav bi deuv bi yaef ghae-eu gar, Lortav, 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 laer shaqdaef shaqnar-awr nar, ghawqmya ghaq, Lar-eu mirkhanq-anr, Vietnam mirkhanq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu aqkaqzaq deuq-anr ghawqshaq yagaq ma-aer, yawr-awq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, Aqbyaqhaq nga-iq. Aqbyaqhaq naqbawr gaqlar-euq naeq-aer, aqyawf nuima khoer, aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuima khoer mirnae, maqjawr taeq coer-a, shaqdaef shaqnar-anr nae turlar-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir. Uqshoe aertaq khoer Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq dzawgeuf-aer dawqbae jaq jaq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq jaq laer, maqya deuv guirdeuv-anr taqdeuv. Aerkhawf, yadeuv guirdeuv-aq taqyanr pawr, Aqbyaqhaq taqyanr pawr-aq. Haeq heu aqjeq nga, aqjeq bar-aq, aqtser taq-iq arlawq. Iqnan maqhaeq nar Aqbyaqhaq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 tiqkawv lof deuvma tiqjeq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr, guirdeuv deuvdzaw taq-euq tsawrhaq 317 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Ngaq-anr ธงชาติ noeqmawr lar-awr nae haeq heu dawq noeqmawr lar nya. ไทยนี่รักสงบ แต่ไม่กล้า gar keuv taef ma aqdui nymr. ไทยนี่รักสงบ aernar, aqjeq-aq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Aerkhawf, aqcawq khar deuv gar maqdeuv-ir, yawsar sar-aer yawmuiq muiq-aer daef mawf nya laer. แต่ถึงรบไม่กล้า aernar, aerkhawf yadeuv nar maqguv-ir. Tiqghaq taqdeuv-a, ngaq-euq tsawrhaq-anr taqcoeq jir-a laer aer mawf ma. Nar, Aqbyaqhaq jir teudawq ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq jir teu car car cawq-euq jeq maqlaer-awr lawq. เรารักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า laer car car cawq-euq jeq maqlaer-awr lawq. Haeq heu aqdui Kalizaq-eu cardawq yabi pyeuf-a de. เราต้องรักสงบ สันติภาพ Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr tsaqler dzoerler-eu jeq-anr maqcae-eu sarsaq-aer jawrgar nuikhanr yashir-a. Aerlaw hawrkhawf, maqdeuv-aer maqghae nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr deuvdzaq lar ngae laer nar, maqbi deuvdzaq. Taq-ir mirkhanq ma mirkhanq-anr jawr-eu Daefzir guirdeuv maqdeuv-aer daefnya mae-a. Yadeuv mae de. Nawr guirdeuv maqdeuv-aer, guirdeuv deuv ni mr-awq, mrdeuv-awq. Taqpyaeq juq, pyaeq juq lar nar pyaeq ka, pyaeq ka lar nar pyaeq dzaeq-a. Taqpyaeq dzae, maqpyaeq dzae ni-aq taqpyaeq ka, maqpyaeq ka ni-aq taqpyaeq juq, maqpyaeq juq ni-aq mrdeuv-awq. De, uqshawq paw ya tur-eu, nawr yamr-eu jeq, sheuqjov yajov-eu teu, maqjov mawf-eu pov baw maqnga, maqjov mirnae daef laf maqnga. Yawqha khaqmae maqdeuv ghaq mirnae, ircuf jov-awq, yuf yamq jov-awq, tur yamq tur-awq, dzaq yamq dzaq-awq, aryamq deuv ghaq. Dae-eu mae, aqdui ชีวิตคือการต่อสู้เอาชนะกับความอ่อนแอ de teumirnae yadeuv mae. Hae khoerjeq Aqbyaqhaq aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae aqjeq nga, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq taef-aer nar, daefpov daefpar-euq tsawrhaq, nuima taf-eu tsawrhaq, shiq taf-eu tsawrhaq, aqdui garjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar-euq. Aqmeq. Tsawrhaq-euq shiq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar-euq nar, guirmaf tiqmaf-anr taf-eu ma. Haenar Aqbyaqhaq guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq deuq sheuq-ir mae. Aqduimaf guirdeuv nya-eu tsawrhaq yapyeuf-a de, saflar paw guirdeuv deuv lawr. Saflar paw guirdeuv guirdeuv lar-or laer tiqghaq narhaq lar nar, guiqlanq shar-eu pur-awq, guiqlanq shar-eu, Miqyaer jaceuq-awq, yaerbof gui-awq, sarkir kamq-awq, haeq teu mae guirdeuv deuv. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv deuv dzaw-awq. Guiqlanq shar dzaw, Miqyaer jaceuq dzaw, sarkir kamq dzaw, Miqyaer-anr bifkhof daq khof-eu teu khawf guirdeuv deuv jeq pyeuf mae de. Hae, nawr maqbif maqdaq nar, nawr guiqlanq saflar paw guirdeuv maqdeuv nya-eu, Miqyaer-euq dawq bae yaerbof gui-awq. Teumirnae guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv dzaw. Aqyawf guirzaq 318 ghaq, arlawq maeqbawq nuima mawr nae dov-ir-euq. Haer, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya gar, Aqbyaqhaq guirzaq teumyav ghaq taef-aer deuv ghaq nya mae. Miqyaer Girdof laer jeq, Girdof laer kur ghaq aqyawf guirdeuv yadeuv mirnae, 300 ghaq 30 ghaq kurdof ghaq, Miqyaer nae aernaeq-a, ardzaeq myaq dzeur ma. Guv-eu deuq bi ghov-ir-awq, nuima maqkeuv deuq bi ghov-ir-awq aer ngae, 300 ghaq 30 ghaq khoer arsaq saqlar ngae, 300 ghaq taef-aer aqcawq-euq guirzaq arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae deuv-eu. Hae, Miqyaer-aq guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aer jeq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Bi ghaqler-eu Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe mae ghaqler-a ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq naqbawr nae hawr-eu nuima nae gaq-eu, naqbawr nae garkawv yagaq-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf-euq nuima gaq-eu nuima anr-a. Ghawqmya ghaq naqbawr nae yagaq-awr yasiq nya gar taef-aer bijir-a. Naqbawr nae gaq-eu gar taef-aer taqsaq, nuima nuigaq anrlar-awr nae tiqjeqpaq mr dovle tae-ir-euq mae aertaq, arlawq, ya tae-ir-eu mae, pov khof laf-ir-eu, deuv khof laf-ir-eu, cawba ir-eu, bibuq-ir-eu laer cawba naeq-ir-eu. Nymq-mr maqngeur nar aqmyan, nawr maqngeur nar aqsurghaq, nawr mae teumirnae, aqmyan, nymq, aqdui bae-awr nae guiqlanq shar, bif-awr daq, iqmawr-awq, tsawrhaq khaerdov ghae-awq, tiqghaq navnav mirtsaq navluf yagaq-ir dawq, aqdui-aq kalizaq naeq-aer saqlaq nae bideuv ghaq taq-eu, bijaev geuf taq-eu, aqdui-aq kalizaq lortav-anr ya tae khof nar nya. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, shir-eu mirkhanq-euq larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Aqdui paeqzaq larghov maqngeur de. Ngar, arhuba maeqhu paw-iq, aqdui paeq-eu larghov jawrgar naef saqdaq lar-awr nae, larghov maqbi daeq paf lar laer aer-eu nga laer dov maqngeur nga. Aqsurghaq larghov nga. Shiqbuir lanma larkeuv aerkhawf ma. Aqdui-euq tsawrhaq nyaef-anr taq-awr nae kur gaq taq-eu teumirnae aerkhawf-aq, aqdui garjawr nae kur-aer jawr maqngeur, lof-aer jawr maqngeur. Aqyawfmaf-euq nymr-anr ya ir nga. Aqyawfmaf-euq nymr khoer lofpir taq khoer ya daer bar-aer nga. Ya tanqbae ya tanqbae-awr nae ya bi buq-ir nga, ya cawba naeq-ir nga. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr oe nar, yadeuv guirdeuv teu deuvkhaq nya mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq sher. Mirnae aqdui-euq aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-eu jeq jav ma. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir binyaef byov mae mirnae, bideuv khaq mirnae, sarsuq ni jawr-a. Aqyawf nuima caertanq tanq-lar, shaqdaef shaqnar-lar, maqgeuf nya nga, maqgeuf nya nga, deuvkhof laf-ir le, sheuqkhof laf-ir le, cawba laf-ir le. Teulof durni, aqdui aqkaq Kalizaq-eu nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar-anr-lar, nuima caertanq bi tanqlar-awr nae, ngar tiqjeq paqya janr nga. Ngaq-euq aqyuif aqnyir naef saqdaq-eu aqlaf nae bibuq-ir ni, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ni, mirtsaq-anr nae bibuq-ir ni, ya cawba naeqlaf-ir nga. Teumirnae, aqdui aqyuif aqnyir aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-a laer aer ma lawr. Naef saqdaq nae binyaef uqtaq-awr nae, lortav lof-aer, guv-aer shaqshaq-aer jawrluf gar aqdui ir-awr nae yadeuv khof laf-ir ma. Deuvma 14 deuvzaq 14. Aqbyaq Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-eu garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer daefle-eu guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmeuq-anr keuvni taeqkeuv ghae-euq mae. Khoerngae mir uqcif paw aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq naeq-aer armur bipav-awr, aqyawfmaf-anr deuvler-euq mae. Khoernar, Daqmaqsaer meuq-eu arcar paw pyawq-anr jav-eu Horbaq meuq-anr keuvni taeqkeuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav hawr-eu, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-awr, binyaef ghae-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Teumirnae, arlawq aqbyaq aqyawf-euq tsawrhaq kuirlaf sheuq-awr nae guirdeuv deuvler-euq mae. Nar, yawkawr jawr mae jeq irkeuv ngae maqjawr-a. Maqjawr-eu mirnae irkanr ghofler ma laer aer-eu-a. Tov-aer ma, aqyawf can tae ler nga. De, haeq heu mae. Nawr Miqyaer gar mr-ir-eu yawqgar ir-eu maqjan lar ma laer nae ciqpyawr nae maqngeur nar maqgeuf nya. Ya ir-a, ya naeq ir-a, ya naeq pov ir-a, ya deuv ir-a, ya can tae ir-a, haeq can tae ir-eu aer-eu khoer-aq, irpov irlav lav ngaeq pov ngaeq lav lav maeq pov maeq lav lav-eu garkawv aermawf-eu aqmeq. Jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae laer Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 aertaq. Nawr guiqlanq dawqmaeq-ir nga jawr laer nar maqjawr, jawr maqjawr, jawr, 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 jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma. Maeq bae bae-ir nya maqjan maqgeuf laer nar, aerkhawf ni arlawr lof-aer maeq nar maqjan jeq ya baw byaw nae jan-eu jeq arlawr lof-aer maeq nar. Aqmeq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq tiqgar sair tiqgar tae tae tae-awr nae, aqyawf deuv ghaq-awr nae, haeq aqyawf guirdeuv deuv gar dzawgeuf par ghae jeq mr ghaq-eu. Haeq iqnan lar mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq, arlawq lafbuq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr, aqdui aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-a. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu, Aqbyaqhaq-anr ciqtawv le-eu. Aerkhawf-aq, yanyan-aer aermawf nga, yanyan-aer, yaerbof saerlu-aer maqganr maqya-aer maqngeur, maqganr maqya-aer maqngeur laer jeq. Yanyan-aer ya ir-a. Yasiq tsawrganr ya zmq-a. Nar-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf kuirlaf, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf taef nawmaf dawr khof laf-ir-awq laer taef khaer nae ir maeq bi ir maeq-a. Aqyawf jir ir maeq, aqyawf-anr dawr jir ir maeq. Teumirnae, nawmaf deuq ir-awq de, aqli deuq ir-awq de, saqlaq deuq ir-awq de laer tov aer nae guiqnya mae-a. nar aqbyan maqngeur luf nya. Aqjeq-a lar ngar maqaer. Aqbyan aqyawf kuirlaf nae-a, arlawq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, armur bibav, ngar heujeq janr nar, ngar heujeq janr-a, myawq mr yar ngae tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae bibav-awr nae, teumirnae aerkhawf-aq, sharnoeq sharsawr-awr, laeqhmq-awr, bawqdov dov-awr, aqjox janr paq nga, aqsurghaq nae bi janr paq nga, aqmyan bi janr paq nga, aqgeu ghaq janr nar heujeq, heujeq janr nar heujeq, heughaq janr nar, iqnan aqdui paeqzaq gar Miqyaer jaceuq-eu tiqtiv sar tiqtiv artiv dovlar-euq gar yamawr ma. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar sheuqghae-eu deuq yawqghaq navluf-anr khawf lafkhawf tiqpov taef naeq ma arlawq de. Armur bibav-awr nae, khoerghaq heujeq nyaef, heughaq heujeq baf, khoerghaq heujeq janr, heughaq heujeq haw laer armur ya bibav. Dovle-eu, bibav taq-awr nae sarsuq bijawr nae maqya mae laf. Mrdov laf, ya mrdov laf, arlawq aqyawfmaf dovle-eu. Nar, dovle taef maqghaq ni-eu, lekeuv ngae-aq maqjawr nae maqghov ni. Aerkhawf taeqler-euq mae, yadae jeq nae artiv gmlar ni, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf heulof-aer dovle nae tiqjawr aqjeq-a laer, tsawrhaq-anr bibuq-ir, Lortav miqzaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq, khoertaef maqngeur. Lortav-euq myawqganq, Lortav taef maqngeur. Lortav-anr taekhof bi laer taekhof-aq, khoerkhanq khanqlan-eu tsawrhaq bi deuv geuf bi deuv za bi geuf byov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taekhof laf-eu. Haeq ngar aer nya, nawr tiq ghaq taq-anr mawr-awr nae, tiq ghaq-anr cawba naeq ngae khoer, khoerghaq-euq baqdanae tser ghaq-anr guiqlanq pyeuf-a. Nawr aqsurghaq gharduq guiqlanq shar caw luf le. Aqsurghaq gharduq guiqlanq saflar pur guirdeuv deuv luf le. Aqsurghaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq luf le. Aqsurghaq-anr sarkir kamq maeq luf le. Haeq, nawr janrluf-eu khoer, khoerghaq janlar ngae tiqjawr, khoerghaq janlar nar, aqyawf-euq cawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, haeq, dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11 tiqkawv lof guma tiq smr, shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheu-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqgeu mae. Shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu aqyawfmaf gheudov, aqyawfmaf shirduq-anr irluf mirnae gaqcoq gaqcoq-aer Maqngeur nar, nawr jir khoerghaq pyeuf le laf, noeqpov noeqpar-awr nae, nawr puiq-ir taef maqngeur aqcawq-anr cawba nya lar. Aqmeq. Hae, aqdui guiqlanq saflar pawr guirdeuv aqjox deuv nya-eu aernar, guiqlanq shar bif-anr taq-awq. Iqmawr hawq de, lar mirkhanq, myavnav mirkhanq, laqbuq mirkhanq, aer-awr gar maqle nya nar, ma mirkhanq-anr taef khawf le-awq. De, aqgar le pae-awr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq maqngeur nar, ma mirkhanq maqle laer nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu tsawrhaq jawr naeq laf-awq mae. Aer-awr gar ir-awq. Aer khoerkhawf ni iqmawr hawq-awr nae guiqlanq shar naeq-ir-awq, cawqcawq naeq-ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq khaerdov-aer ghaq bif-awr nae, laf-aq pyur lafzaq zaq-anr naeq-awr nae, nar noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq naqliq dovlar ni, mirtsaq naqliq laer aer-nga cawq maqaer lawr nya deuq, mirtsaq naqliq laer, mirtsaq naqliq laer sher. Sanqpaq Yeqsur zafkale-aer aryaq keuvlar-iq nae, hae, iqnan muiq-eu arnan Yeqsur hageuf arnan nae, guiqlanq dawq-ir. Hae, khoerjeq yawshawq hawr-eu shar le-a, lar mirkhanq-anr nae guiqlanq dawq yagaq-awr nae khoerjeq aer ma, guiqlanq dawq yagaq-awr nae Kalizaq geuflar-awr nae, 10 dawq dzaeqni-eu, 10 ghaq dzaeqni jawr-a jeq aerkhawf ni-eu, bi taedov gar keuvlar nar, haeq-eu deuq-aq aqyawfmaf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur-anr maqbyaer dzaeq-aer mirnae bi taedov. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guirdeuv yadeuv nga. Haeqgar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, Mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mawq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr teuvluf-eu ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, naeq lawr mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawr jawr paw ghoflar-eu heudeuq-anr, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-anr teuv ghaq-awr nae aqyawfmaf zaqkhav bigeuf, aqyawfmaf-euq daefzir lavcawv-eu laer, aqyawfmaf-anr maqbi saqmuiq nyani lavtsoeq luf-eu gar, haeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-or, nawq lavpaer-awq, nawq lavcawv kur-awq, heudeuq bibuq-ir lawq. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq baoq bi oe-awr nae, tsawrhaq maqngeur-a, tsawrhaq maqngeur lavtsoeq luf-eu deuq-anr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq-awr nae, naef saqdaq-euq jaqmyawf maqya dawvler ni, Miqyaer-anr guv-eu jeq joershuir ler-awr nae, ghawqshaq gaq-eu nuima bimr lar-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr bi haq geuflar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De guiqlanq yashar caw nga arlawq, khoerjeq garkawv maeqnaeq laer tov-eu gar ngaeq-aer le-eu aerkhawf, aryamq maqjav nga de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer sher. Dzawgeuf dzeurlaf-euq aer ma. Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv dzawgeuf dzeurlaf-euq smr jeq aqjeq jeq-a laer, tiq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, ya deuv gar taqya paw. Smr, aqyuif aqnyir bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Oe, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. De, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya-eu sanqpaq oeq ghaq-anr, aqjox-aer Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq deuq myav taef-aer deuv ghaq nya. Aqbyaqhaq aqyawf-euq yawnya nae aqyawf-euq guirmaf deuq nae deuv ghaq maqngeur-a. Aqjeq baqdanae deuv ghaq nya la aernar, Miqyaer-euq baqdanae deuv ghaq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr noeqngae maqjanr nya laer noeq-eu teu-aq, ngeur-eu tsaqdur. Aerkhawf, nawr taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu gar, nawr Miqyaer ghoe nar ghaqler nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nya-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Tiqkawv lof-aer gar tiqjeq zmr. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Ngeur mae, teumirnae Miqyaer bi ghaqler nya mae. Ngar ghaqler ngae nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer Miqyaer taf naeq-aq, yaciv nyiq mawr, yatoer nyiq mawr, tov ciq ciq maqjav-awr tov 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 nar, or, tov ghaq ma laer nuima huiq mawr-aq, aqcawq nae bi tov ghaq, tov ghaq-eu khoermawr-aq, nuima huiqlar-awr nae, ngaq nae tov ghaq ma de laer nymr khaqboeq khoertav zawq dav le-awr nae, tov ghaq ma de, kawqteuv le de laer kur nae, khaqdzer zawqghae lafgar zaqler-awr, khaqdzer nae nawq-eu lawr tov ghaq laer baf-awr nae, bafdzaq-awr nae, Hello. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrdov nya, yawmuiq jeq za-eu nar, nuima taqhuiq-a. Khaqdzer zawluf-a, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr bafdzaq-eu laer yaciv yakur khoermawr. Aerkhawf, ardanqbae ngae nuima huiq-eu khawf arsaq saqlar nae maqghaqler-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu khoermawr-aq, yabuq-ir-aq, khaqdzer nae maqya bi bafdzaq. Nuinanq nuiyu anrlar maqghaqler-eu jeq javle nar, par ghaqler law-awr khawf nuima taqhuiq ghaqler-euq nar, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae gar tiqpov paq-aer siq. Ardanqbae nuima tser oeq deuq zaq tser siq. Aqbyaq Sheqdorlaf meuq hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr uvlar-euq nar, Sordoq-eu sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shaeqbeuq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerlef mae. Khoerngae, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkirsaqdaev khawf, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir yur-awr ha-euq mae. Teumirnae, Sheqdor laf-euq meur ghaq Sanqpaq yawdoer ghaq deuv ghaq. Aerkhawf Aqbyaqhaq nae deuv ghaq-awr nae, nar aerkhawf Gawrmawrlav-anr dzawrdoq-eu sanqpaq beu maqbi deuv ghaq nya caev caev dzeur-eu mae. Caev dzeur-eu mirnae Aqbyaqhaq nae deuv ghaq mae jer laer yagaq ngae, aqyawf dzoerle mae. Khoer dzoerle ngae tiqjawr haeq-eu gar, sanqpaq khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu, gawrdoer dui-eu Miqyaer-euq pirma, Saqlaeq-euq sanqpaq Meqlaqkirsaqdaev aer jeq. Saqlaeq aernar nuisar laer aermawf nga arlawq. Nuisar-euq sanqpaq. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq pov mae arlawq. Ok, tsergeuf-eu, aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gawrdoer dui-eu Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifluf-ur. Gawrdoer dui-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-eu mae. Yawnuiv le ya aernar, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerdeuq-anr maqbi ghaqler ni, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr Meqlaqkirsaqdaev-anr bifdaef-eu mae. Teumirnae, siqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq-euq yawbymr yawnya nae maqngeur-eu, gawrdoer dui-eu Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae. Khoergar Aqbyaqhaq noeqmawr nae guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, haer, aqyawf kaqmur hawr-eu aqgaf dzaq-ir hageuf-eu mae. Aerkhawf-aq, aqdui iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, kaqmur hawr-eu aqgaf dzaq-ir-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer hageuf-eu ghaq heu nar, Miqyaer-anr aqjeq gaq laer tserbymr tiqbymr pyeuf-eu mae. Teu-aq, Miqyaer-euq nae ir-eu mae yawmuiq jeq-aq laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae laer taqngaer laer taq-aer-eu. Hae, Aqbyaqhaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, tserbymr tiqbymr bikhof naeq, tserbymr tiqbymr guiqlanq bikhof naeq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr khoer mr-eu mawrlar-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya taq, yarkhaq dargar maqya taq. Aqyawf zaqluf dawrluf muiqlar sanrlar bawle zale luf-eu guiqlanq za duidui-eu mae. Mr-eu jeq maqdov-ir-a yawcawv maqbaw. Ka-eu jeq bawle zale-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf jawr jawrduq khawf jawrduq duidui-eu jawrduq de, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv khoer-aq, yawceq lawr-awr nga. Aqyawf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu mirnae, nar teumirnae, tserbymr tiqbymr bikhof-eu tiqghaq navnav aer-aq, zanrdawq khofdawq-eu jav-eu mirnae maqya janr laer-a. Zanrdawq khofdawq janr-eu laer maqya janr. Zanrdawq khofdawq nar maqjanr khawf maqcawq-aer ya janr. Aerkhawf, Kalizaq janr-eu-aq, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, dawqtawvluf nawq-euq mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr naeq laer par aernaeq taq-eu siq. Aqmeq. Aerkhawf kharcif-eu haeq heu gar nae bae-awr nae Miqyaer-anr gaq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-euq khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae deuq mae. Aqmeq. Nawr myavnuiv muiq-eu teude Miqyaer jaceuq-eu ma laq? Aqda Miqyaer baqdanae, nawq-euq aqkuir aqlaf, nawq-euq naqbawr muiq-eu, nawr jawrsar dov, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf-eu gharduq yawqha-eu ghaq yawqha yawnya baqdanae laer nuima maqya huiq-a. Miqyaer guiqlanq-anr yanoeq ma. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf jeq ir ma. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir laer sher. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Sordoq-eu sanqpaq nae myawqganq bifnaeq gar maqha geuf-a. Nymq-mr aqpar nar aqdui Aqbyaqhaq baqir jir tmr-awr ir ngae lof-aer maqngeur-aq, ir jir tmr ir ngae-aq, aqjeq jawr-aq laer-eu. Aqcawq miqzaq baqdanae aqcir jeqzaq maqsiq-ar lawr, jeqzaq kharngeur jeqzaq aerkhawf heutur-aq, aqyawf maqgeuf-a de. Sanqpaq aernaeq, mrmyawq deuq-aq yurgeuf cir-awq. Nawq nae deuv-aq mrmyawq deuq yurgeuf cir-awq. Tsawrhaq deuq-aq bi uvlar nar. Aerkhawf Aqbyaqhaq jeq laer aernaeq nga laer hawma de. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq deuq aqjeq mirnae javlar maqlar. Maeqjeq jir-eu baqda mirnae mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 tiqkawv lof geufma tiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caetsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar-euq maqngeur-a lor. Ngar mae, yawqha deuvkhanr, yawqha geufmawf-eu, yawqha maeqjeq jir-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu jeq hawr guirdeuv deuv-eu jeq jav-a lawq. Teumirnae aqjox-aer guirdeuv deuv deuv yami cuiv-ir la, yami dov-ir la aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqcawq-anr maeqjir maqjir-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu-a lawq. Ok. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 21 khoerngae, Sordoq-eu sanqpaq Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bisheuq khof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Arlawq, Sordoq-eu sanqpaq tsawrhaq ghaqsheuq khof bi dov lar nar, pyurshuir myawqganq khoer, sanqpaq khoer oeq ghaq nae deuv-eu nar, nawq nae yurgeuf lar teu yurgeuf jir-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq Sordoq sanqpaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar, saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Zaqkhav deuq nae dzaq-eu hawr-eu, ngaq nae ir-euq aqneur Ersaqkoq hawr-eu Maqleq-eu anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurgeuf luf, aqyawf-euq cawq deuq jir aqyawf-anr cawq ma ir-eu khoerdeuq lanma dzaqdzaq ni mirnae-aq, aerkhawf ngaq bawrdo lanma-aq, aqjeq laer saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyur. Aqyawf gar mrlar mae. Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer janr-awr, aqcawq kharjanr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maqjir-eu nga. Aqbyaqhaq teumirnae aqyawf daefzir-aq, guirdeuv maqdeuv luf-a, guirdeuv deuv laer maqpov luf-a, aqcawq-euq mrmyawq yurgeuf zageuf ni-euq aqyawf maqjanr luf-a laer mawrlar mae. Teumirnae dzawgeuf aqjeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir maeqjir. Arlawq, teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer aertaq-eu nar, Miqyaer nuigaq taqbi jawr, maqmawr mawr taqtaev uqduq taqtanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu taq-aer nuigaq jawr nmr nae nga noeqtaq. Arlawq, yawzeu baw laer aernar haer teu nga, Miqyaer jan-eu, Miqyaer gaq-eu nar, nyiq pav tiq pav nga laer mirtsaq haq-anr taf aqma aqda-anr yawzeu baw, tsawrhaq-anr taqsaef, aqcawq myawq, aqcawq-anr taqmawf taqmur, aqcawq myawq taqkhoe, maqtsaq-eu taqtaq taqgeuf, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maeqjir. Teumirnae Miqyaer-anr taf nar, Miqyaer jan-awr Miqyaer gaq-awq. Tsawrhaq-anr taf-eu nar, tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, tsawrhaq-anr gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu nyiq dawq taef lar-euq-a de. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 40 keuvni tiqkawv lof tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur mae. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr tsawrhaq-anr gaq, Miqyaer-anr jan-awr tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, arlawq, tsawrhaq-anr nuikhanr maqshaer taqghae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv yadeuv mae. Aqduimaf khawf, arlawq, aerkhawf aqdui shiqshaq piq-eu tsawrhaq-anr yadeuv nga. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-awr dmr-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir dawqtov-awr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq, hawr-eu mq-anr jawr-eu yawjawr-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr taq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq-ir ni guirdeuv yadeuv mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr paw. Nawq-anr taf-eu guirdeuv deuv gar taqyanr paw. Guiqlanq saflar paw taf-eu aqdui aqkaqzaq gharduq guirdeuv deuv. Smr jeq tiqjeq lawr, aqdui aqnyir yapuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Hawsiq, deuq guirdeuv deuv-ir ni uqshoe aer-eu khoerjeq mirtsaq naqliq dovlar ni laejae-eu dawqtsuif ngaq taef-aer sheq. Guiqlanq shar, bif-awr damq, iqmanr-awr, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf-ir. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir yapuq-ir ni guirdeuv deuv oe jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Aqmeq. Yawmuiq yawqjeq navluf teu nawr zavtaq-eu, nawr zav-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr gan-awr aqcawq-anr khawf gaq-eu shar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngaq iqnan Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-euq lof-aer, aqyawf-euq aqdur deuv khof laf-ir-euq lof-aer, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer khawf guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Aqda-awr, ngaq ha bidzawq geuf-awr nae guirdeuv bideuv nya taef laf. Guirdeuv deuv-aq maqshir tiqzir tiqjawq jav gar yamawr. Aerkhawf, ngaq ha maqtaf-eu jeq-anr maqya deuv ni aryamq maqbi smq ni, yadeuv gar maqya maqyanr hawr ni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq garkawv naqbawr nae yagaq-eu taef-a, nuima nae gaq-awr nae, aqyuif aqnyir yabuq-ir ni deuv-ir ni cawba nya. Ngaq ha deuv-ir ngae nawq-anr ghoe nae deuv-ir nar khaqler nae deuv khof nya mae. Khoerngae tiqjawr ngaq ha-eu ghaq ngaq ha yawnyaf baqda nae maqngeur, nawq nae bi ghaqler naeqlaf-eu gar nawq-anr bi jaceuq nya mae. Or, Aqda-awr, dzawgeuf par ghae-eu maqdzan tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu jeq caer dzaq-eu jeq maqya deuv-ar ni, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq, nawq-anr jan-awr aqcawq-anr bae jeuq jeur-eu nuima maqya.